Madam, misie, bonswar. Bienveni. Toutswit, bann tit nou zournal. Se enn mas der imid ek instab ki pe provok sa letan mosad la dan pei, pe prevwar bo tan demin gramatin. Kanpagn vaksinasion kont lagrip pe repran apartir demin, finn pas komann 150 000 doz sa lane la. 536 tes PCR ti negatif azordi tanto, ena 46 ka aktif COVID-19 o nivo lokal. Lakour pe repran so travay apartir demin avek bann mezir saniter strik. E deor, Lenn finn ouver so kanpagn vaksinasion a so popilasion adilt, alor ki konfinnman finn prolonze dan New Delhi. Nou pe ouver zournal avek nouvel letan. Stasion meteo dir ki enn mas der imid ek instab pe kontigne inflians nou rezion. Azordi tanto, letan ti kouver dan sidwes ek lor plato santral avek lapli lokalize ek modere. Pe prevwar ki aswar pou ena inpe lapli e ki par moman pou lokalman for e pou akonpagne avek loraz izole. Plis presizion avek Thierry Ramasawmy. Avek bann lapli toransiel lasemenn dernier, boukou Morisien ki sorti dan bann rezion ki dir a risk finn koumans poz zot mem kestion kan zot finn get koumansman lapremidi, sa letan kouver, asonbri avek niaz ek plivie dan sertenn rezion. Stasion meteorolozik Vacoas finn oule rasirant, se enn briz de mer ki pe provok sa tip letan la. Si nou get dan rezion Moris, nou pena okenn niaz aktif, sof ki sa laliny instabilite ki pe apros lil par les la, ek nou ti pe atann ki azordi, avek enn briz de mer, les la pou koumans vinn inland, li kapav koumans anplifie. Si nou get dan nou foto radar, donk sa foto la, se a 2h30 azordi, e lapremidi, sa nou gagn bann kondision ki'nn reini, sa nou ti ena bann lansoleyman lematin, divan ti leze, ek nou ti ena laliny instabilite la ki ti pe travers lil. E la, li'nn ariv dan parti lwes de lil, li'nn anplifie, e se te bann rezion lokal sidwes ek lwes kot nou gagn inpe bann lapli lokalize. E isi, si nou get li a tit dexanp, parti kot Beau Bassin ek Quatre Bornes, nou gagn bann lapli ki ti ase, nou kapav dir, pandan azordi, ti anviron 8 milimet. E li reflekte inpe. La, an se moman, a 4h15, nou trouve ki mazorite sa bann eko la, inn fini koumans kase mintnan. E prosin 2 er tan, nou kapav gagn bann lapli lokalize, e evantielman lanwit, lesiel pou koumans eklersi. Donk, li pou fer enn bo tan zordi aswar ek demin matin lor lansam Moris. Meteorolog la pe explik nou ki Rodrig pou konn osi enn zoli letan. Si nou get dan le paraz de Rodrig mintnan, nou ena bann niaz ki pa mal aktif, ki pe evolie dan le paraz de lil. E dan dernie 24 er, nou gagn bann sif ki ase konsekan. Savedir, dan bann rezion Plaine Corail ek Pointe Canon, nou gagn anviron 25 milimet. E gradielman, seki nou pe atann ki mazorite bann niaz la pou koumans dekal ver les. Ek lerla bann lapli la osi pou koumans diminie konsiderableman, nou kapav dir. Li kanmem bon pou raple ki pliviometri pli elve finn anrezistre dan paraz rezion Beau Bassin, enn letan parey kouma zordi pou prevwar diran tou sa semenn la. E dan Rodrig egalman, letan li instab. Lil finn gagn lapli sa dimans la, pe prevwar enn ameliorasion pandan lazourne demin. Marie-Pierre, Emilien Philippe. Enn mann tonbe disiel ki pe ravir tou bann Rodrige, lapli ki pe redonn vi a lagrikiltir dan pei. Sesres ki ti pe fer li santi sa bann mwa pase, ti ralanti sezon kiltir zonion, bann planter Vale Agrikol Sid kapav aster relans zot bann kiltir. Nou gagn 4 mwa de sesres, me finalman lapli pe koumans tonbe, be tou planter pe akeyir lapli, pe atann lapli tonbe pou kapav, pou travay kapav fer enn bon sezon sa lane la. Vale Sid-Es, tou koumans sem zwayon. Akeyir li, kouma dir, bien, lagras, parski pe fer sek, pa ti ena delo mem, delo pou bwar, nou pa ti gagne. La nou resi ramas inpe delo, plis bann zardin benefisie. La bann planter pou kapav plant zot zwayon, kouma dir, enn ankourazman. Definitivman, li enn plis pou nou parski nou deza pa ti pe gagn lapli oparavan. Be la, mo krwar nou pou kontigne travay. Nou fini fer semi, nou fini fer semi. Nou bizin atann 40 zour pou nou plante. Boukou finn profit osi de sa lapli la pou fer netwayaz ek kapte delo an previzion bann period sek. Sant la, li sal, toultan nou dir nou bizin netwaye sa parski sa sant la, sant peser, me li servi nou pou vilaz. Aster, nou trouv sa gran delo la, pe gagn gran delo, boukou delo pe gagne, delo pe perdi partou lor semin. Lerla nou deside pou netwaye sa sant la, lapli finn bon. Parski san lapli, nou pa kapav netwaye. Bien kontan lapli. Enn zourne dominikal sou bann lapli finn, kot sertin inn profite pou zwe o foot, tandi ki lezot inn al okip zot zardin. Dan tou bann ka, sa lapli la, li de bon ogir pou bann zour avenir. Kanpagn vaksinasion kont lagrip ki ti arete akoz move letan pe repran normalman apartir demin lindi dan bann sant kominoter, sant sosial ek village hall. Sa enn fwa la finn pas komann pou 150 000 doz. Kanpagn ki ti demare le 22 avril dernie, li pou termine le 22 me. Dasa Palasomi. Kanpagn vaksinasion anti-grip pou bann vie dimoun ki finn tanporerman arete merkredi dernie pe repran demin lindi 3 me ek li pou kontigne ziska le 22 me prosin. Vaksinasion la, li pou fer dan bann lie ki abitie fer. Sel sanzman ki ena, lord alfabetik pou nepli aplikab pou lavaksinasion. Lavaksinasion, li pou ouver a tou bann gran dimoun atraver lepei. Amenn ou kart idantite ek ou kart vaksin Covid si zame ou'nn fini fer vaksin Covid-19. 150 000 doz finn komande sa lane la. Depi koumansman kanpagn la, le 22 avril dernie, plis ki 13 000 dimoun finn et iminize atraver bann sant vaksinasion. Mem si nou an deziem faz konfinnman, bizin touzour respekte bann mezir saniter. Nou pe fer an se moman vaksin a domisil a anviron 26 000 benefisier ki abitie gagn vizit dokter lakaz. Nou pe pran tou bann prekosion neseser, tou bann mezir ki sinpoz. Konsernan kanpagn vaksinasion kont Covid-19, vaksinasion deziem doz Covaxin pe pourswiv demin. Demin, lindi 3 me, lexersis vaksinasion kont lagrip pou fer ant 9 er gramatin ziska 2 er tanto dan Triolet, Port-Louis, Goodlands, Flacq e Saint-Pierre. Nou rapel ki lord alfabetik pou nepli aplikab. Minister Lasante pe osi inform piblik ki apartir demin, sant vaksinasion dan Village Hall Rivière des Anguilles, li pa pou aksesib a bann abitan de bann vilaz ki inkli dan lalis zone rouz. Bann dimoun ki res andeor zone rouz e ki ti bizin fer vaksin dan Rivière des Anguilles pou al dan lezot sant vaksinasion. Minister Lasante pou fer bann lanons biento. Rezilta plis ki 500 tes PCR ki'nn fer par bann laboratwar Minister Lasante, tou ti negatif. Dan Moris, ena 46 ka aktif o nivo lokal. Minister Lasante ti tir enn kominike azordi tanto. Sylvana Parimaman. Rezilta 536 tes PCR inn tonbe 5 er tanto zordi, zot tou zot negatif. Se bann tes ki ti fer par laboratwar Minister Lasante. Avek 518 pasian ki konsidere kouma geri e ki'nn kapav retourn zot lakaz, nonb ka aktif o nivo lokal inn pas a 46. Nonb total ka pozitif Covid-19 o nivo lokal depi 5 mars dernie, li 421 ka ki finn anrezistre swit a contact tracing ek prelevman dan Covid-19 testing centres, 121 ka detekte an karantenn, sete bann pasian ki finn teste negatif a ladmision, 37 ka anrezistre swit a depistaz sible ek set dese atribie a Covid-19. Mauritius Examinations Syndicate pe anons bann nouvo dispozision konsernan lexame SC ek HSC pou bann vilaz dekrete zone rouz. Bann kandida ki abit Tyack, Rivière des Anguilles, Saint-Aubin, Batimare ek Benares pou bizin al dan Rivière des Anguilles SSS fiy ek dan Saint-Aubin SSS garson. Bann kandida ki pa abit dan zone rouz, me ki bizin fer lexame dan Rivière des Anguilles ek Saint-Aubin, pou al dan France Boyer de la Girodet SSS fiy, Swami Vivekananda SSS fiy, Sookdeo Bissoondoyal SSS garson ek Muthukumaran Sangili SSS garson. MIS pou inform bann kandida lor zot sant respektif. Enn hotline 89 23 disponib pou tou linformasion. Okenn bis pa pou roule dan sink vilaz dan lesid dekrete zone rouz. Minister Transpor dir ki zis bann kandida ki pe pran par pou lexame SC ek HSC pou kapav vwayaz dan bann bis ki ena enn otokolan examination bus. Li konsern bann zelev ki bizin al dan sant lexame Rivière des Anguilles SSS ek Saint-Aubin SSS. Bann bis ki oper dan sa rezion la pou kapav sirkile atraver zone rouz lor zot larout normal, me zot pa pa pou otorize pou pran bann pasaze dan zone rouz. E lapolis finn prevwar bann restriksion ek plizier deviasion par rapor a sink vilaz ki finn plase dan zone rouz dan lesid nou pei. Nou ekout ASP Ashok Mator pou plis detay. Lazone rouz, nou pou ena bann kontrol de lapolis. Alor, bann kontrol de lapolis, avan Tayap, an direksion de Britannia, ou ena kontrol de lapolis, a L'Union du Crêt, an direksion de Souillac, a Sato Benares, touzour an direksion de Camp Diable, e a Saint-Félix, an kitan Bel Air. E osi dan larout de Colmar, an direksion de Rivière Dragon, kot ena, setadir ke lapolis finn anserkle sa bann boundary, nou kapav dir li, de lazone rouz. Mintnan, bann veikil, donk, dan lazone rouz, zot kapav sirkil ant zot mem, me selman kan enn veikil pa pou kapav kit lazone rouz, li pa pou ena otorizasion. Pou enn veikil kit lazone rouz, li bizin ena enn permi spesial, enn WAP spesial pou li kapav kit lazone rouz sou bann kondision ki pou done par lapolis. Distribision pansion pou 560 benefisier dan sink vilaz dekrete zone rouz pou fer a domisil. Sa loperasion la pe demare demin, li pou dire 3 zour. Minis Deepak Balgobin pe rasir bann abitan ki pe finaliz bann dispozision dan sa sans la. Nou ekout li. Lapos pe pran bann dispozision an kolaborasion avek Minister Sekirite Sosial e lapolis pou ki fer distribision pansion lakaz par lakaz. Sa konsern apepre 560 benefisier. Alor, apartir de demin, lindi 3 me, bann ofisie de Lapos avek lapolis pou vinn zot lakaz pou donn zot pansion. A lokazion fet travay, Larsen and Toubro, an kolaborasion avek State Bank of India, finn inogir enn gise otomatik intern pou bann ouvriye indien dan Richelieu yer. Sa masinn la pou permet sa bann travayer la fer retre ek transfer larzan san deplase ek insi limit risk propagasion COVID-19. Enn inisiativ de Larsen and Toubro pou asir sekirite so bann anplwaye. Nitoucha Dia. Sa nouvo gise amenaze dan lansint dortwar bann ouvriye Larsen and Toubro dan Richelieu la pe temwagn langazman konpagni la anver zot sekirite ek zot bienet, enn mezir ki fer parti enn protokol intern ki finn met an plas avek lobzektif pou limit deplasman sa bann anplwaye la. Sa gise la pou permet zot fer bann retre osi bien ke bann transfer a zot bann fami, san avoir a se deplase e a ninport kel moman de lazourne. Donk, de zour an zour, nou pe amelior e nou pe azout bann mezir e bann protokol intern pou nou kapav limit le risk de propagasion di COVID-19. Metro Express Limited, partner direk Larsen and Toubro, pe veye ki pe respekte tou bann konsign saniter. Pran bann tanperatir, dezinfeksion lame, anplwaye Metro Express Limited finn deplwaye o nivo bann stasion pou asire ki pe respekte sa bann konsign la. Dabor, ou bizin gard enn social distance, epi ou bizin met ou mask, servi sanitizer. Be, touzour nou pran bann ti prekosion, mask, social distance, et cetera. Nou fer le maximum pou nou protez nou kamarad e nou protez noumem anmemtan. Le service passager du Metro Express finn repran de lundi à dimanche. La fréquence de chaque LRV li 15 minit selman. E ziskisi, nou operasion pe pas tre bien. Bann dimoun pe ader a tou bann protokol saniter ki nou met an plas. Nou pe kontign netway an profonder bann LRV e nou pe kontign dezinfekte regilierman nou bann stasion ek sirfas ki lepiblik touse. Pei finn rant dan deziem faz so reouvertir depi yer. Transpor piblik li operasionel, me bizin touzour respekte protokol saniter, mem dan bann bis. Travay zidisier pe repran demin sou strik mezir saniter. Pa pou ena atroupman dan bann lasal dodians. Tou linformasion disponib lor sit web Lakour Siprem. Urvashi Bikaribanjan. Bann travo zidisier pe repran demin sou bann kondision strik. Lakour Siprem, li pou sieze preske normalman. E bann lezot lakour, kouma lakour distrik, lakour intermedier, lakour indistriel ek Master's Court, sa bann lakour la pou ekout bann case lor bann staggered hours. Savedir ki sak case pou ena enn ler spesifik ki pou fini allocated, pou fini done sa ler la ki pou ekout sa case la. E tousala pe fer dan le respe de bann protokol saniter. Ena provizion pou bann case ekoute virtielman osi. E sa, li pou a la diskresion de lakour konserne. Pou evit lafoul, bann admision dan bann lasal odians pou limite. Pandan zot konparision devan tribinal, bann avoka zot pou kapav fer zot asiste avek enn sel avoka debitan. Kalandriye pou poste lor sit web de Lakour Siprem. Depandan natir de bann sertenn odision, lakour, le ziz ou le mazistra pou inpoz enn odision virtiel sou bann kondision spesifik. Deziem faz reouvertir finn rant an viger yer, bann lie de kilt res ferme e bann aktivite sosio-kiltirel interdi. Per Philippe Goupy, prezidan Konsey Relizion, pe lans enn lapel pou respekte bann instriksion. Sylvana Parimaman. Legliz, moske, tanp ek lezot lie de kilt, zot osi zot inn bizin soumet a bann reg konfinnman. Zot ferme depi le 10 mars ek bann selebrasion reliziez finn sispann. Enn mezir pou limit interaksion sosial ek evit propagasion COVID-19. Depi yer, 1er me, sertenn aktivite zot otorize anouvo ek ena sertenn landrwa ki aksesib a piblik. Me ena lezot plas ki touzour ferme, parmi ena bann lie de kilt. Per Philippe Goupy, prezidan Konsey Relizion, demann bann Morisien respekte bann instriksion ki bann otorite pe done. Au niveau du Conseil des religions, nous avons toujours demandé à tous nos membres de suivre les instructions sanitaires données par le ministère de la Santé et par l'État, parce que nous pensons que le bien commun de la population prime sur les considérations personnelles. Bien sûr, nous comprenons et nous savons que c'est très difficile pour les dévots, pour les fidèles, de ne pas se retrouver pour prier ensemble, pour célébrer ensemble. C'est très dur, mais nous devons accepter cela dans un esprit de sacrifice. Plusieurs organisations religieuses se sont déjà prononcées clairement. Ils invitaient les dévots à respecter les consignes sanitaires. Bann lapriyer kolektiv zot donk interdit ek bann fidel invite res kot zot, enn mezir pou lit kont pandemi nouvo koronaviris. Deor, Lenn finn etann so kanpagn vaksinasion a tou so popilasion adilt e finn prolonz konfinnman par enn semenn dan kapital New Delhi. Lenn finn gagn plis ki 400 000 nouvo kontaminasion lor 24 er, se enn premier mondial. E nou get nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, pou ena inpe lapli lokalize lor plato santral. Tanperatir minimal, li pou varye ant 18 ek 20 degre lor plato santral ek ant 22 ek 24 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 25 a 27 degre lor plato santral e ant 29 ek 32 degre lor litoral. Mare pou ot 20 er 44 ek demin 22 er e li pou bas demin 13 er 54. Soley pou leve demin 6 er 27, pou li al kouse demin 17 er 46. Seki amenn nou alafin nou zournal, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.